Épître 51, 1736. Madame la marquise du Châtelet, sur la philosophie de Newton. Tu m'appelles à toi, vaste et puissant génie, Minerve de la France, immortelle Émilie. Je m'éveille à ta voix, je marche à ta clarté, sur les pas des vertus et de la vérité. Je quitte Melpomène et les jeux du théâtre, ces combats, ces lauriers dont je fus idolâtre. Tous ces triomphes vains, mon cœur n'est plus touché, que le jaloux Rufus, à la terre attaché, traîne au bord du tombeau la fureur insensée, enfermée dans un verre une fausse pensée, qu'il arme contre moi ses languissantes mains, des traits qu'il destinait au reste des humains. Que 4 fois par mois, un ignorant zoïle élève, en frémissant, une voix imbécile. Je n'entends point leurs cris, que la haine a formés. Je ne vois point leurs pas, dans la fange imprimée. Le charme tout-puissant de la philosophie élève un esprit sage au-dessus de l'envie. Tranquille au haut des cieux que Newton s'est soumis, il ignore en effet s'il a des ennemis. Je ne les connais plus. Déjà de la carrière, l'auguste vérité vient m'ouvrir la barrière. Déjà ces tourbillons, l'un par l'autre pressés, se mouvant sans espace et sans règle entassée, ces fantômes savants, mes yeux disparaissent. Un jour plus pur, mais lui, les mouvements renaissent. L'espace, qui de Dieu contient l'immensité, voit rouler dans son sein l'univers limité. Cet univers si vaste, à notre faible vue, qui n'est qu'un atome, un point dans l'étendue. Dieu parle, et le chaos se dissipe à sa voix, vers un centre commun tout gravé à la fois. Ce ressort si puissant, l'âme de la nature, était ensevelie dans une nuit obscure. Le compas de Newton, mesurant l'univers, lève enfin ce grand voile, et les cieux sont ouverts. Il déploie à mes yeux, par une main savante, de l'astre des saisons la robe étincelante. L'émeraude, l'azur, le pourpre, le rubis sont l'immortel tissu dont brillent ses ébis. Chacun de ces rayons, en sa substance pure, porte en soi les couleurs dont se peint la nature. Et, confondus ensemble, ils éclairent nos yeux. Ils animent le monde. Ils emplissent les cieux. Confident du Très-Haut, substance éternelle, qui brûlait de ses feux, qui couvrez de vos ailes le trône où votre maître est assis parmi vous. Parlez du grand Newton, n'étiez-vous point jaloux? La mer entend sa voix. Je vois l'humide empire s'élever, s'avancer vers le ciel qui l'attire, mais un pouvoir central arrête ses efforts. La mer tombe, s'affaisse et roule vers ses bords. Comète que l'on craint à l'égal du tonnerre, cessez d'épouvanter les peuples de la terre. Dans une ellipse immense, achevez votre cours. Remontez, descendez près de l'astre des jours. Lancez vos feux, volez et, revenant sans cesse, des mondes épuisés ranimez la vieillesse. Et toi, sœur du soleil, astre qui, dans les cieux, des sages éblouis trompaient les faibles yeux, Newton de ta carrière a marqué les limites. Marche, éclaire les nuits, tes bornes sont prescrites. Terre, change de forme, et que la pesanteur, en abaissant le pôle, élève l'équateur. Pôle immobile aux yeux, si lent dans votre course,
Fuyez le char glacé des sept astres de l'ours. Embrassez dans le cours de vos longs mouvements 200 siècles entiers par-delà 6000 ans. Que ces objets sont beaux, que notre âme épurée vole à ces vérités dont elle est éclairée. Oui, dans le sein de Dieu, loin de ce corps mortel, l'esprit semble écouter la voix de l'Éternel. Vous à qui cette voix se fait si bien entendre, comment avez-vous pu, dans un âge encore tendre, malgré les vains plaisirs, ces écueils des beaux jours, prendre un vol si hardi, suivre un si vaste cours, marcher après Newton dans ces routes obscures du labyrinthe immense où se perd la nature, puis sais-je auprès de vous, dans ce temple écarté, au regard des Français montrer la vérité, tandis qu'Algarotti, sûr d'instruire et de plaire, vers le Tibre étonné conduit cette étrangère, que de nouvelles fleurs il orne ses attraits. Le compas à la main, j'en tracerai les traits. De mes crayons grossiers, je peindrai l'immortel. Cherchant à l'embellir, je la rendrai moins belle. Elle est, ainsi que vous, noble, simple et sans phare, au-dessus de l'éloge, au-dessus de mon art.